Bienvenido. Todo listo. Todo preparado. 3, 2, 1. Comenzamos. Querida reina de mi corazón, en mi pecho va prendida la llama de mi paz. Hola mis amigos del canal de YouTube de Brayita Mix Records. En esta ocasión estamos ya de regreso con el top 9 de los sonidos más representativos de todo Cuautitlán Izcalli. Sí, uno de los videos que me han pedido mucho el público porque quieren conocer más sobre los sonidos que están subiendo y se están poniendo en el gusto de todos y con ustedes. Así que acompáñenme a vivir esta aventura a través del canal de Brayita Mix Records número 2. Sí, porque aquí comenzamos. Para comenzar este video tenemos en la 9ª posición a uno de los sonidos que la verdad es uno de los que está subiendo como la espuma. Es uno de los sonidos que se está poniendo cada vez más en el gusto de su público. A pesar de su poca trayectoria, es uno de los sonidos que la verdad está pisando firme, está poniéndose en uno de los lugares principales en este top 9, uno de los lugares muy importantes tanto en el ambiente sonidero como en el mundo exterior, ya que tiene una gran variedad de música. Su locución es muy buena, a mi gusto es uno de los sonidos que la verdad será ya uno de los grandes en un futuro, ¿no? Así que tenemos en la 9ª posición para comenzar este top 9 a un servidor. Sí, me refiero a Brayita Mix, los peruanos del sabor, la gente del sonido llamado Sueño Peruano, en la 9ª posición. Porque aquí iniciamos. Toda la comunidad. Dale con sabor, chamaco. Como dice, ahí. Ándale, sabroso, bonito, hermoso. Oye, ese bellísimo, gracias por eso. En el 8º lugar tenemos a uno de los sonidos que la verdad tiene un gran equipo. La verdad tiene una gran historia, ya que proviene de una dinastía que pues fue uno de los sonidos preferidos en su tiempo. Me refiero ni más ni menos que la dinastía de sonidos Super Acuario. En el número 8, en la 8ª posición tenemos a la familia Solís, uno de los sonidos que representa la colonia La Piedad, uno de los sonidos fuertes que la verdad no le tiene miedo a nada. Tenemos al sonido llamado Super Caleb del señor Fidel Solís. En la 8ª posición tenemos al más odiado, el más deseado. Muy buenas noches. Hoy en esta noche recordando, señores, agradeciendo a los compañeros que ya están presentes, Sonido Calimán de la Salsa, los grandes amigos de Sonido Azteca, los grandes amigos de Sonido Logan, la presencia de mi compadre directamente desde Puebla. En la 7ª posición tenemos a uno de los sonidos que representa el barrio con más índice delictivo. Sí, Infonavit Norte se coloca en la 7ª posición como uno de los sonidos que se caracteriza por ser uno de los preferidos tanto en su música como en su ambiente. Tenemos al señor Yair Gámez, a la empresa más imponente de Cuautitlán Izcalli, la maldad de los sonidos en México. Sonido troyano se coloca en la 7ª, sí, en la 7ª posición. Todo el mundo agarra su pareja, eso es para que
Publicidades, señor. Buenas noches para bailar y gozar en este programa. Aniversario. En honor a la santa muerte de mi compadre, el sonido Super Combo. El sonido que está dando de qué hablar. ¡Sale para bailar y gozar en esta noche! Ahora sí se agarra tu pareja, se llama la guatecumbia. Sexta posición tenemos uno de los sonidos más representativos de todo Cuautitlán Izcalli. Con una gran historia y una gran trayectoria en el ambiente de los sonidos, se coloca en la sexta posición la empresa de la familia Hernández. El sonido llamado Estrella Azul, el astro de la noche, se queda como sexto lugar en este top 9 de los sonidos más sobresalientes de Cuautitlán Izcalli. Marmota, ya con el presente con el Estrella esta noche. Panchito, todos los amigos de la ranchería del 1 de mayo. Vamos a bailar y a gozar. Número musical que nos dice y suena. Venga, dice. Agarra a tu pareja y vamos a bailar para mi compadre el Borrego Mix que anda. En quinto lugar colocamos uno de los sonidos representativos, lo que es la colonia Santa María Las Torres. Sí, Cuautitlán Izcalli. Me refiero a la empresa de la familia Pérez, uno de los sonidos que la verdad ha estado en buenos carteles, ha estado en lo que es la 425, Apatlaco y lugares donde pisa firme y nunca se deja caer. Me refiero al gran amigo Luis y mi compadre Faust, el auténtico rey del micrófono, el sonido llamado cafetero. La gente de Cuautitlán Izcalli en este top 9 de los sonidos más representativos de todo México. Vamos a bailar al estilo y la manera de el cafetero salsa romántica para usted. Lo dice, bésame, aunque te huela la boca, mami, dice. Y lo sabes. Y dice. ¡Qué bonita salsa! Sonido de llama que nos acompaña. Salsa para enamorados. Y dice así, ¡vamos! En la cuarta posición tenemos uno de los sonidos representativos del municipio de Cuautitlán Izcalli y lo que es Cuautitlán, México. Me refiero a la familia Turral, que se coloca en uno de los lugares dentro de este top 9 de los mejores sonidos de todo Cuautitlán Izcalli. Me refiero a mi gran amigo Hugo y toda su comitiva, la gente de la Furia, Sonidos Mantillana, quien queda en el cuarto lugar de este top 9 de los sonidos más representativos de todo Cuautitlán Izcalli. La Furia, sonido almatillana. Ese es el éxito por el que entran todos. Desde Argentina. Alojamiento bastan 4 ruedas y un alejamiento. Ajá. Villa Cariño, bosque, alojamiento bastan 4 ruedas y un alejamiento. Ahí se van a la gente de Acu. En tercer lugar tenemos uno de los sonidos que representa la colonia Tlamica. Sí, me refiero a la empresa del señor Eric Núñez y los activos peruanos. La gente de Sonido Frozón, quien queda en la tercera posición de este top 9 de los sonidos más representativos de todo Cuautitlán Izcalli, ya que este sonido ha sido uno de los preferidos por el público conocedor de la buena música, ya que tiene una gran variedad de géneros y su locución es muy buena, y a mi gusto es uno de los sonidos que está pegando con fuerza en todo lo que es Cuautitlán Izcalli, el Estado de México y la CDMX. Queda con ustedes la gente de Sonido Frozón en la tercera posición de este top 9 de los sonidos más representativos de todo Cuautitlán Izcalli. ¡Se quema la Habana! Vamos a ver a jóvenes el tema que nos dice algo de Colombia. Canta y baila. ¡Fuego!
Eddie Badir y la pequeña Anam, los reyes del after, Boricua Records. Abran paso a los corraleros de Mahahual. En la segunda posición tenemos a uno de los sonidos igual de Santa María de las Torres, pero la verdad ese sonido tuvimos la fortuna de entrevistarlo en un video anterior del canal de YouTube. Me refiero a la familia Vargas, sí, uno de los sonidos que la verdad tuvimos la fortuna de conocerlo y tiene un gran equipo de audio, una gran iluminación, un gran espectáculo audiovisual. Uno de los sonidos que la verdad ha estado en carteles grandes, ha estado en carteles fuertes, ha tocado con grandes compañeros de trabajo ya de renombre. Me refiero a la familia Vargas, la gente del sonido llamado Sensación Morris, quien queda en el segundo lugar de este top 9 de los sonidos más representativos de todo Cuautitlán Izcalli. En la cabina, sus paisajes pintorescos del superstar por todos los laterales, hay que verlas. Qué bonitas son, qué bonitas son. Es nuestro primer set. Nos vamos a Coyotepec y regresamos más al ratito. ¡Sabrosos, señores! Ahí está para el Ismael Salcero. Ándale, compadre. Y bueno, mis amigos, llegamos a la posición principal, a la posición más importante de este top 9. Sí, llegamos a la posición número 1 con uno de los sonidos no representativos, sino que ya es famoso en todo el municipio de Cuautitlán Izcalli y alrededores, ya que es uno de los sonidos que está tirando con fuerza dardos, y la verdad es uno de los sonidos súper y mega favoritos por todo este público. Tiene mucha gente que lo sigue y es uno de los sonideros con una gran trayectoria, un gran espectáculo audiovisual, audio, iluminación, pantallas de video. Me refiero a la empresa de la familia García. Sí, el señor Antelmo García se coloca en la primera posición como uno de los sonidos favoritos por todo su público. Me refiero a mi gran amigo Yayo, toda su comitiva, la gente del proyecto llamado Silver Sound. El sonido de los mamones y mamonas se coloca en la primera posición de este top 9 de los sonidos más representativos de Cuautitlán Izcalli. Lo hacemos con guaracha. ¡Bailamos! Vamos a abrir la rueda grande, se llama y se titula La Guarachita del Mandilón. Lo hacemos con guaracha. ¡Bailamos! ¡Dale con guaracha! ¡Ajá! Este tema dedicado a mis canales Los Cepillos. Sí, señor. Dale con guaracha. Así. Eso. Se abre la rueda, sí, señor. De tu pasado, vivamos el presente. Así con Mis amigos, muy buenas noches. Tengan todos que ustedes a la hora que estén viendo este video. Únicamente es para hacerles el agradecimiento a los sonidos que están en este video, en este top 9. Muchísimas gracias por las atenciones, por la preferencia. También agradecer a la gente de Producciones de CAI, Proyecto Caguamero, La Máquina Sonidera, el Proyecto Sonidero y la gente que hizo posible que lleváramos a cabo ese top 9. Esa es una parte, la parte número 1 de este top 9. Me acaban de pedir mucha gente que hagamos una segunda parte y nos vamos a complacer, ¿por qué no? Vamos a hacer una segunda parte del top 9. Esta es la primera. Vamos a hacer la segunda. Ya más adelante estaremos haciendo los cortes y haciendo los movimientos para llevar a cabo la segunda parte. Esperando estar de su completo agrado. Recuerden suscribirse, denle like, compartan con sus amigos.
pues no me queda más que decirles gracias por el apoyo, porque estamos de regreso. Sí, Brayitan Mix Records los saluda en este bonito video. ¿Cómo olvidarte?